He maha ngā rangi Pākehā i tāhaengia ai e ngā kapa haka hei whakamahi mā rātou ki Te Matatini i tēnei tau. Hei tā Maisey Rika, manu tīoriori o te ao Māori, kei noho tātou ka kimi kupu Māori mō ngā rangi Pākehā. Heoi, hei tā ētahi atu, mai rānō i te tīmatanga o te waiata ā-ringa me ngā mahi kapa haka o tērā i te tīmatanga o tērā rautau tērā āhuatanga tīmata ai, kua kapohia ake e tātou ngā rangi Pākehā hei aha, hei hoa mō ngā kupu Māori. He waiata tēnei i eke ki te taumata waiata i te tau 40. Ko tērā waiata e te hokowhitu atu ki a Kahara. Kua roa nei tātou e mahi ana i wērā mahi, he aha te, te hē? Nā, kei te kapo tonu te Māori i ngā waiata Pākehā o te wā hei waiata mā ngā kapa haka. E ai ki tēnei manu tīoriori, kāore ēti o ngā rangi Pākehā i te paku hāngai ki te wairua o ngā kupu. Pai ki ahau te tīni i ngā rangi kia whakapuaki i te kupu, kia whakakaha i te kupu. Ia, ko te kupu te mea nui. Heoi, kei te rangirua ētihi o ngā kaihaka e pā ana ki te take nei. Ana koirā tāku e rangona nei ki ki tēnei hunga, matatau ana ki te ki te hangarangi, koi te te taringa mō te waiata. Na, ko, ka tika me, me whai wāhi tonu, tae noa ki a tātou kapa. Pai ki ahau ngā rangi o Te Whānau-a-Apanui, aua rangi katoa, you know, mai, mai ngā moutere. Heoi e whakaae ana ngā kaiwaiata kaihaka nei, he painga tō ngā āhuaranga e rua kia eke Tangaroa, Eke panuku te kapa Anzac Pikia Te Karere.